Tallunt tesɛa imatiren-agi d ddur-agi, ataya. Wagi yettwaxaḍ akk, isem-is akken? Uglim, ata s uglim. Tagi, elle date depuis 1933, imi tedda yemma d tislit, ad tt-irḥem Rebbi. Tusa-d deg Lekwif, deg les frontières n Tunes, deg la wilaya n Tébessa, tewwi-tt-id yid-s. Ha-tt-a amek-itt. Amek i tt-xedmen ur ssineɣ ara, yeɛni nekkini d acu xedmen-as akkagi. Agi d-ɛedlen awal-nsen. Enfin, à peu près comme ça, mais nekkini ur ssineɣ ara amek ad ɛedleɣ. Imi ɛedlent-d imaren-nni agercan-nni, imi ɛedlent-tt-id, imi teǧǧ-d imaren tiwzit. Ha-tt-a tagi d tallunt. Voilà. Wagi deg tmersiwt teẓḍa, d aẓeṭṭa i teẓḍa. Ahat. Donc d aglim. D aglim akk. D lxiḍ agerqaq. Ah, wellah, c'est sûr, ahat ur ẓriɣ ara d acu-t wagi. De toute façon, wagi akk d aglim, mais wagi, taɣerbalt. Taɣerbalt, wagi, ur ẓriɣ ara. Atta. Atta, tagi i d tallunt. I tɣerbalt? Ha-tt-a tɣerbalt. Ha-tt-a tɣerbalt, tagi i d taɣerbalt. Taɣerbalt uɣerrus. Wagi d ayen d wagi d aglim akk i s wacu i tettwaxdem, ma tesɛa aglim, tacebbakt-agi d aglim akk. Ha-tt-a. I tallumt-agi tekkes ayen yettqaɛiden, tekkes-d agercal, tekkes-d, tettnejmaɛ-d wayen ldim, enfin, c'est pas un déchet, mais ayen, exemple, agercal d wayen akk. Ad t-tɛedleḍ akka, ad t-tekkseḍ iman-is, umbeɛd tɛedleḍ tiwzit. Tɛedleḍ tiwzit. Umbeɛd leryuf-nni n ulemsir, parce que ɛedlen-t sufell n ulemsir, mačči sufell n lkaɣeḍ, leryuf-nni n ulemsir qqaren-as tiwzit taberkant. Déchet-nni. Tagi tanya tessifif awren, atta. Enfin, c'est le troisième choix, neɣ? Tagi i iɛuyren, tagi tenna-yas amerquqen. Voilà. Ahat. Ahat. Tagi, tura kra n 80 sna yakan akteṛ fell-as. D taɣerbalt i iɛuyren tallumt. Tallumt, tenna-yas amerquqen. Tagi tekkes-d tiwzit, tettṣeffi. Tagi tɛuyer-itt. Ɣas tesɛa allen-is d imeqqranen, mi nettat i d-ittṣeffin tiwzit. Bon, le principal, d tagi. Voilà. Tagi tfini, tagi txeddem la finition. Voilà. Tagi ad tṣifeḍ awren, ad tṣifeḍ. Azul fell-awen, azul fell-akent, igad aɣ-d-isellen, igad aɣ-d-ittwalin. Ass-agi, ad wen-d-nesken tallumt, neɣ ayen umi qqar taɣerbalt. Taɣerbalt-agi tura, ɣef akka i d-qqaren imawlan n tɣerbalt-agi i tt-id-ifkan. Ad tt-id-nfilmi, wa nexdem-is tawjibt, tagi tesɛa di leɛmer-is 100 sna. Tagi tura tettwaxdem deg At Ɛebbas, lǧiha-agi n Tlefsa, Tawit Mḥend U Musa, nitni atan sɛiwt, nitni i ixeddmen aglim, si zzman aqdim xeddmen aglim. Wagi tura, wagi mačči d aɣerbal normal, wagi d aglim. Wagi tura d aglim. Ad d-inim amek akka tura d aglim. Nekk aql-i tura di leɛmer qrib 40 sna, jamais walaɣ-tt armi d tikkelt-agi. Donc tettxaḍ syagi f yiran d aglim. Même aɣerbal-agi akya, tura xeddmen-tt seg Irbanizi, aɣerbal-agi akya d aglim. Amek i d aglim? Steqsaɣ, nnan-d deg lɛid akka-gina, ajdid-nni neɣ ad t-gezmen s lmus arqaq, ad jebden s zzit, ad jebden, jebden, ad jebdeɣ, jebdeɣ, ad jebdeɣ, sin yid-sen akkagi, ad yuɣal d lexyuḍ, ad yuɣal d lexyuḍ, ad yeqqar, mi ara yeqqar akken imar-nni, ad t-ẓeṭṭen am uẓeṭṭa. Yella ureqqaq, yella uzuran, yella moyen. Tlata les modèles, ha-tt-a tɣerbalt, mu qqaren tallumt neɣ taɣerbalt. Yella deg waṭas n teḥkayin, mu qqaren hagi, mara hagi, akini segrireb taɣerbalt. Segrireb taɣerbalt, anda i telḥeq tamɛayt n tteryel, aṭas i nufa asmi n tɣerbalt. Ha-tt-an tɣerbalt ay atmaten, taqdimt n zik, n zik, n zik. Akka i d-nniɣ akka tagi tesɛa 100 sna. F yiran d aglim, txaḍ lexyaḍa, mačči d tipinazin neɣ d timesmarin neɣ kra, tesɛa ddur. Ha-tt-an ɛellen-as anida ara tɛelleq. Ha-tt-a, tɛelleq seg uxxam. Tagi nniɣ tesɛa 100 sna, yiwet n temɣart, akka i d-teḥka win i tt-id-yefkan, tenna-yas nekkini, tnuḍatin-iw asmi nefreq, iṣaḥ-iyi-d tɣerbalt, Taluṭu iṣaḥ-as-d umud. Donc, akkagi, si zik, wagi tura d taɣerbalt n lbaraka. Ha-tt-an daxel-is. Ha-t-an wayen nesɛa nessaweḍ-awen-t-id. Ad nissin ayen ur nessin ara. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken lehna d lxir. Ɛli Mexluf n At Wasif. Ṭi, ṭi. Win iḥemmlen lmal-is, ṭi. Win iɛecqen, tagi, yeɛni, ad tt-yaɣ win iɛecqen ccɣel-agi kan, ur tt-yettaɣ ara menwala. Ma d tagi, Allah ibarek, d agla-agi, mačči n Mexluf. Tagi ad tt-yaɣ win ikerhen lmal-is. Atta, tagi réformée, réformée-tt Ɛli Mexluf. Ma d tagi, ad tt-yaɣ win iɛecqen lmal-is, muḥib kan. Atta. Ḥader akk ad tt-rreɣ i tegmert, ar ttawiɣ tislatin. Ar ḍeggarin akk ṣṣḥab-agi lmateryal n ṛṛuxs. Ur ɛawed ad srekben tislit. Mi ḍebban ad truḥeḍ fuḍa. D lkad yettawin tislatin tura. Yenna-d Ɛli Mexluf ad d-texḍa yiwet kadu, ispécial ad ttawiɣ tislatin. Voilà, ɣur-i tagmert, ulac-itt dagi deg At Ɛebbas. À partir n wass-a kan d-yettawi tislatin, ṭi. Ṭi. Un grand dédicace à Ɛli Mexluf. Ṭi. Acu as-tenniḍ a Mexluf? La maison. Acu as-tenniḍ a Mexluf? Ur ttamnem ara d Ɛli Mexluf i tt-ixedmen. Acu as-tenniḍ? Tusa-d deg Lalman. Acu as-tenniḍ? Asif Karbi lǧadin n tzemmurt.